Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 11, the penultimate episode of My Marvelous Dream is You. So we are winding down, we're wrapping up this storyline, this slow ass burn. We are going into this episode having arrived at the wedding between Kim and I always forget his name. Marwin? And I don't know. He's, I think he's very aware of the fact that Kim is not in love with him, but he believes that he is in love with Kim, so he's going along with this, even though it's very clear what's actually happening between Kim and Juan. But, it is what it is. But we got to the end of the episode, and Kim finally, not Kim. Kim is like locked in her room. She's about to be a runaway bride and everything like that. Juan finally sat down and read the letter that Kim wrote to her way back in high school in their time capsule. She'd been refusing to read it, making assumptions about what Kim was going to say or not wanting to face whatever the reason, she refused to read it. So she finally did and knows at least somewhat what Kim feels for her. We don't know the contents of the letter, but I assume we're going to find that out in this episode. And she's running off very, end of a rom-com style. Stop the wedding, but, So, honestly, I'm ready to just jump into the episode. It's a pretty long one. I think it's like an hour, so, yeah. Let's get into it. Alright, here we go. Like I said in the last episode, oh, not a car accident. คุณป้าเป็นอะไรบ้างคะเจ็บตรงไหนไหมคะเนี่ยตูดอะไรเปล่า As a celebrity? Oh, buddy. คุณป้าคุณ That's gonna be a mess later. Like I said in the last episode, I don't know, I just felt like this is a story that works better in a novel or as a movie than it does as a full-on 12 episode, hour plus runtime for each of these episodes. Series. We didn't even, the way she dropped off the board, we literally have not seen her since like the beginning parts of the series. Like, real talk, listen. Why is she so high up in the credits here when she was only in like the first third of the series? Like, Mugnam should be in her place. I tell you what, I went, just to let you guys know, I went and watched all of The Sign and all of Secret Crush on You in the time between, well, I was watching The Sign throughout, so it wasn't like in between the last episode and this one. But Secret Crush on You was. I binged the shit out of that. I did not react to it. I'm kind of regretting it now because I actually really love the show. But it's so interesting watching that while watching this, because I'm seeing a bunch of the actors in that one. Very different vibes in Secret Crush on You. Very different vibes in The Sign. It's interesting. สวัสดีนะคะ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ งานวันนี้เนี่ยคุณแม่จัดสวยมากๆเลยนะครับแขกในงานชมกันใหญ่เลยคุณแม่ผมเองเนี่ยก็ชอบมากเลยครับ ขอบคุณมากนะคะ นี่ก็เป็นงานสุดท้ายของแม่แล้วล่ะ ยังไงแม่ก็ This is about to be a whole mess. Sorry, girl. แล้วก็ทำได้ดีอย่างที่รับปากเอาไว้ แม่เนี่ยก็จะได้วางใจแล้วก็ฝากคิมไว้กับลูกนะ This is a fucking mess, y'all. คุณแม่สบายใจได้เลยนะครับ
ผมจะไม่มีวันทิ้งคิมผมจะทำให้คิมมีความสุขที่สุด When will Hang get a lead role? Because he is Kim lead có role kho lại. material in my opinion. I need him to stop being the second male lead in these stories. Him in The Sign, him here, him in Gap. Make him a lead. Give him แล้ว a boy or a girl นี่ to คุณ kiss. พ่อ I ยังมา don't ไม่ถึง care. เหรอคะขอโทษทีนะคะ พอดีคุณพ่อของมาวินเขาไม่ว่างนะคะ ติดประชุมก็เลยไม่ได้มาร่วมงาน Well, here we go. วิน เดี๋ยวแม่ก็ต้องรีบไปเหมือนกันนะ ต้องไปช่วยคุณพ่อรับรองแขกนะแล้ว Rude. คุณแม่ไม่ Rude ได้ ass เหรอคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ไม่สะดวกค่ะ They're against this wedding. Yeah, see, I was about to say, like, are we just chill after the last encounter we had with this family? Because they were rude as shit. And apparently, they still are, even after whatever Heng said to them. Sorry, what is his name? Marvin. Even after what Marvin said to them. Like, dying. Just, the worst people. And it's the way that she's been. Listen, I understand her because she's dying. She knows that her time is up. It's like imminent. It's like going to probably happen in the next couple of months, kind of imminent. So I get that she's like rushing, but she's like rushing and not even thinking about, hey, who are these people that I'm marrying my daughter into, their family? Like, not at all. Did they even have a meeting between their families to like actually get to know each other as in-laws? I don't think they did. You know, like we're rushing through steps because she's thinking in her mind that the end all be all of happiness is marriage or whatever, which is quite ironic for her given the givens of what happened with her marriage. Like like you've got your husbands right there who ran off on you with each other. Like what? Like what are we talking about here? So like for some reason it's in her head that she has to get married in order for her to be secure or happy or whatever, safe, etc. And it's like dude, is that really what's needed? I don't know. But yeah, interesting that the two dads are there. I feel like we ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณแม่ไปทักทายแขก I feel like we ก่อนนะครับ definitely did not get enough เดี๋ยวเจอกันในงานนะครับผม resolution to the father storyline for them to be standing here nonchalantly like everything's cool. I don't know. Maybe I'm just not remembering it because it has been like 3 weeks since I last watched the episode where the dads came back, but มนว่า I don't know. We'll see. คิมน่าจะต้องเหนื่อยมากแน่เลยอะถ้าเกิดว่าต้องเข้าไปเป็นสะใภ้บ้านที่ตระกูลใหญ่แบบเนี้ยเหมือนตอนปองพลน่ะที่แต่งงานเข้าครอบครัวของมนแม่มนกดดันเขาหนักมากเลยนะจนปองพลเขาต้องขอย้ายออกมาอยู่ข้างนอกและยิ่งตอนเนี้ยแม่ของมนเนี่ยรู้ว่าปองพลเขาเป็นเกย์ She been homophobic. ก็ยิ่งเกลียดหนักมากเลยถึงขนาด See, บอก there ว่า we go. ชาตินี้ไม่ขอเจออีกเลย Genuinely did not know that her mother was still alive. All right. นี่ตัดสินใจผิดหรือถูกเนี่ย I mean, yes, because She your got daughter done Kim clearlyแบบ is เนี้ย not in love with this man, but you know. คือว่าคิมจะเข้ากับครอบครัวคุณมาวีได้จริงๆใช่ไหมคือไม่ได้อะไรนะ เป็นห่วงลูกไม่รู้สิ คุณเอกคะเจ้าสาวจะมาหรือยังคะพอดีแขกในงานจะขอร่วมถ่ายภาพอะค่ะจะให้หนูไปตามหรือคุณพ่อคุณแม่จะไปตามเองดีคะ งั้นไปตามได้เลยจ้ะ ได้ค่ะ She is not in that room anymore, I don't think. คุณคะคุณ Yeah, what do we? เป็นไรบ้างคะคุณคะ คุณ คุณลงมาคุยกันหน่อยค่ะ ออกมาเป็นตะเสียนนี้ทุกคนเลยครับ คุณดาหวันเป็นอะไรกันหรือเปล่าคะ แกเป็นโม
มดเลยเนี่ย ก็ไม่เป็นไรมากแต่ครับเจ็บนิดหน่อยครับ หวานขอโทษจริงๆนะคะงั้น ป้าจะเก็บแผล หวานขอชดใช้ค่าเสียหายนะคะรับไว้นะคะ ครับผมครับ หวานรีบจริงๆอะค่ะขอโทษด้วยนะคะขอโทษหวานเอาเลือดหวานไม่เป็นไรเป็นไร That's gonna be a problem. But she's been out of the ถึงดาว public eye, right? Because ถ้า she วัน did นี้ a ที่ได้เปิดอ่านจด detox, หมาย a social media มันคง detox, ผ่านเวลาไปนานแล้ว and went on a คิม hiatus. คิดนานมากว่าจะเขียนบอกเล่าเรื่องนี้ให้ The ฟัง first ดี thing ไหม that's gonna happen is Ikaw na lang. news breaks out that อีกตั้งนานกว่าหวันจะได้อ่าน fallen actress gets ถึง into เว a ลา car นั้นเราคง accident, มองเป็น almost เรื่อง runs ตลก over แล้ว fan. I can see the headlines. Sorry, I was not paying attention to that. Let me back ถ้าวัน up. หนึ่งที่ได้เปิดอ่านจดหมาย มันคงผ่านเวลาไปนานแล้ว คิมคิดนานมากว่าจะเขียนบอกเล่าเรื่องนี้ให้ฟังดีไหม แต่ก็นั่นแหละ อีกตั้งนานกว่าหวันจะได้อ่าน ถึงเวลานั้นเราคงมองเป็นเรื่องตลกไปแล้ว ในบรรดาเพื่อนทั้งหมด คิมรักหวันมากนะ หวันเป็นคนที่ดีที่สุดที่คิมจัดอันดับไว้ในใจ และไม่มีใครมาแทนที่ได้เลย ถ้าบอกว่ารู้สึกสนิทมากๆ ถึงขั้นเก็บไปฝัน หวันจะมองว่าคิมแปลกหรือเปล่า คิมเคยเจอหวันมาก่อนที่เราจะเป็นเพื่อนกันอีกนะ คิมฝันถึงหวันด้วยล่ะ So they're revealing now in the penultimate that ในฝันคิมจะมีเพื่อนคนหนึ่ง she's อยู่ been ในนั้น dreaming เสม about อ her too. มันเป็นโลกของเราสองคน คิมไม่เคยรู้ว่าหวันมีตัว Thanks, ตนอยู่จ I ริง guess. 2 episodes left, and we ๆ finally ทุ got กครั้งที่ตื่น confirmation. คิมจะจำไม่ได้ว่าเพื่อนคนนั้นเป็นใคร Maybe that's part of it. จนกระทั่งเราได้ I'll เจ talk อ about กัน it ใน after. ความเป็นจริง เด็กในฝันคนนั้นก็กลายเป็นหวัน เราทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกันไม่รู้จะเล่ายังไงดี เอาเป็นว่ามันเป็นฝันที่ดีมาก ทุกครั้งที่ฝันไม่เคยรู้สึกอยากจะตื่นเลย ในทุกช่วงเวลาของคิมมีแต่หวันนะ จนตอนนี้มันกลายเป็นว่าในสมองกับหัวใจมีแต่หวันเต็มไปหมด หวันเป็นทั้งเพื่อน ทั้งพี่สาว น้องสาว บางครั้งก็เป็นยายตัวร้าย แต่คิมก็ชอบหวันในทุกๆอย่างเลย คิมคิดว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักหวันแล้วแหละ แม้จะไม่ชอบเรื่องผิดเพศอะไรแบบนั้นเพราะพ่อของเรา แต่หวันเป็นกรณียกเว้น คิมรักที่หวันเป็นหวัน ไม่สนใจเลยว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง Not I'm แต่ก็ไม่ homophobic รู้ except เนาะ when ว่า it's ข้างหน้า you. มาเปิดอ่านจดหมาย I know she's got a ความรู้สึก complex, จะ but ยัง that's คงเหมือนเดิมหรือ funny. เปล่า ถ้าตอนนั้นหวันหรือคิมมีแฟนไปแล้ว ก็ขอให้เปิดอ่านจดหมายฉบับนี้ แล้วหัวเราะใส่กันอย่างเขินอายกันแล้วกัน แต่ณเวลานี้ ขณะที่เขียนอยู่ตอนนี้ คิมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ แล้วมันก็รุนแรงมาก ถ้าในวันข้างหน้าคิมยังรักหวันอยู่ แล้วหวันก็รู้สึกเหมือนกัน ขอให้บอกนะ Again, everything about this series would have worked better if it was like 6 episodes ใกล้เลิกแล้วนะเนี่ยคือจะลงไว้แล้วก็มันไม่รับโทษ or maybe a movie. คิมมันเป็นอะไรของมันวะ ติดไหมติดไหมติดไหมไม่ติดโอ้ยมึงจะทำยังไงเนี่ยมันไม่รับเนี่ยโอ้ยไม่ได้นะคุณพี่ คุณเอ๋ให้มาตามเจ้าสาวอะค่ะ พอดีมีแขกรอถ่ายรูปเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราเป็นเพื่อนสนิทค่ะเดี๋ยวจัดการให้ค่ะ เร็วหน่อยนะ ได้ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะต้องห่วงนะคะช่วยหน่อยขนมปังฟาร์มเฮาส์อิงลิชเบด พี่เชฟโอ้ยพี่เชฟยังไงเนี่ยหวานโทษอะไรพี่เพิ่งเนี่ยเฮ้ยอีหวานเป็นอะไรทำเนี่ยอันนี้มึงใช่ไหมมันไม่ใช่ผีใช่ปะมึงเฮ้ยทำไมสภาพมันเนี้ยช่างหัว
It's like the tiniest cut. I mean, it's concerning, but it's not like her whole side of her face is bleeding. Like, คิม calm down. คิม I just hit my head. It's that simple. คิม ออกมาคุยกันหน่อยได้ไหมคิม คิมเปิดหน่อยเถอะคิม คิมมึงออกมาเถอะคิมอีหวังเป็นมาแล้วนะมึงคิม คิมเฮ้ยหวันคิม ขอคุยกับหวันคนเดียวนะ ได้ This is a mess. I genuinely thought that she had already left the room. But, okay. คิม คิม คิมฟังหวันอธิบายก่อนนะหวันไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นหวันเจ็บไหมอ่ะ มีแผลตรงไหนอีกหรือเปล่า หวันขอโทษนะคิม หวันขอโทษที่ทำให้คิมรอตั้งนานนะจริงๆหวันน่าจะพูดกับคิมไปตั้งนานแล้วอะหวันโง่ชิบหายนะคิม หวันขอโทษนะคิม ที่หวันโกหกคิมว่าหวันอ่านจดหมายแล้วทั้งที่หวันยังไม่ได้อ่านมันเลยด้วยซ้ำอะ Very clearly. แต่ตอนนี้หวันได้อ่านมันแล้วนะคิม หวันรู้แล้วว่าคิมคิดยังไงกับหวันนะหวันอยากจะบอกคิมว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาหวันไม่เคยคิดกับคิมแค่เพื่อนเลยนะหวันคิมคือคนพิเศษของหวันคิมเป็นคนพิเศษของหวันมาตลอด Say the words. หวันก็ไม่รู้ว่าถ้าหวันพูดเรื่องนี้ไป I'm just gonna tell her about the dream. หวันฝันถึงคิม จริงเหรอ หวันฝันถึงคิมด้วยเหรอ นี่มันเป็นไปได้ยังไงอะ Don't question it. เราตอนนี้ Magic. เราไม่ได้อยู่ใน Don't ฝัน worry กัน about ใช่ it. ไหม Your soulmates. หวันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะหวันฝันถึงคิมตั้งแต่หวันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคิมคือใคร หน้าตาเป็นยังไงแต่พอคิมย้ายไปอยู่ข้างบ้าน คนในฝันของหวันก็เป็นคิมมาตลอดเลยนะ We needed to see that as an audience. หวันไม่เคยกล้าพูดเรื่องนี้กับคิมเลยเพราะหวันกลัวว่าคิมจะหาว่าหวันเพ้อไปคนเดียวอ่ะเพราะว่าหวันมาที่นี่เพราะหวันทนไม่ได้หวันทนไม่ได้ที่จะเห็นคิมแต่งงานอ่ะหวันอยากให้มันเป็นความฝันไปด้วยซ้ำอ่ะ This is a really good จริ scene. งคิมไม่แต่งงานก็คงจะดี They in their emotions คิม right ตัด now. สินใจไม่แต่งงานก็คงจะดีแต่หวันก็รู้นะ ว่าอะไรที่คิมตัดสินใจแล้วอะไม่มีใครเปลี่ยนใจคิมได้หรอกวันโกรธตัวเองมากวันโกรธตัวเองชิบหายเลยคิมที่เพิ่งมาอ่านจดหมายคิมว่าตอนเนี้ย10 ปีก่อนคิมมีแต่หวันแต่อีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้คิมจะมีคนอื่นแล้ว Not this หวัน conversation. รู้จักคิมดีที่สุดเลยนะ
ก็ถ้าคิมตัดสินใจแล้ว right? Like if she made up her mind 10 years ago, Jadi then ini it's yang not lain going to change undai. now. แต่มีสิ่งหนึ่งที่หวานยังไม่รู้ หวานคือข้อยกเว้นเสมอ หวานคือคนเดียวที่คิมเลือก แล้วคิมก็เลือกหวานมาโดยตลอด ว่าคิมอยากอยู่ข้างๆหวาน ขอโทษนะคิมขอโทษขอโทษทุกอย่างเลยวัดเป็นชาไปวัดเป็นโคตรขี้ขาดเลยอะคิมวัดขอโทษวันช่วยอะไรคิมอย่างหนึ่งได้ไหมได้เลยคิมขอแค่คิมบอกวันมาวันพร้อมจะทำให้คิมทุกอย่างวันยอมทำให้คิมทุกอย่างเลยคิมอยากออกไปจากที่นี่คิมเป็นเถอะ This is a weird cut, but okay. She put on tennis shoes and everything. Run away, Brad, ขอบ y'all. คุณมากๆเลยนะครับ เหมือนมันจะเกลี้ยกล่อมมีคิมสำเร็จไหมเนี่ย ได้แล้วเรื่องจดหมายนี่คือยังไง มึงเห็นอะไรกูฟังเลยนะโอ้ยมันต้องปิดเป็นความลับเราแล้วไงวะเดี๋ยวอะไรเนี่ยจะไปไหน What y'all think is happening? พวกมึงจะหนีงานแต่งเหรอ Yes. อีหวันมึงไม่ใช่คนธรรมดานะเว้ย แม่มึงอะเป็นไฮโซ ส่วนมึงก็เป็นดารา แล้วงานแต่งมึงอะเซเลบทั้งนั้น ครอบครัวเนี่ยแต่ละครอบครัวนั้นไม่ธรรมดาเลยนะเว้ย จริง Too late. แล้วมึงอะเป็นคนที่มีสมอง มึงทำอะไรมึงมีเหตุผลเสมอ มึงคิดแล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ยมันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ แล้วมึงรับกับผลกรรมที่จะตามมาได้ใช่ไหมยังไงอีหวาน แต่ถ้าวันนี้พวกมึงไม่หนีอะมึงจะต้องหวานอมขมขืนกับชีวิต Not แต่ง flipping งาน it ไปตลอด so ชีวิต that. แล้วก็ต้องทนเห็นอีหวานเสียใจ Thanks for laying out all the pros and cons, y'all. แล้ววันหนึ่งอีหวันก็จะต้องแต่งงานกับไฮโซ พวกมึงรับได้ใช่ไหมที่จะต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมึงจะเอาอย่างนี้เลยเหรอโอเคงั้นมึงอีหวันมึงลองคิดดูนะถ้ามึงไม่พาคิมหนีอีคิมจะต้องแต่งงานกับคุณมาวินมีลูกกับคุณมาวินแล้วก็มีปฏิสนธิกับคุณมาวินมึงจะเอายังไง Girl, why is she so horned up at all เอาไง times? จะหนี นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคิมแล้วที่จะอยู่กับหวานไว้ค่อยไปแก้ปัญหา Yeah, ก็ได้ this is just. You don't want to live in no loveless marriage like y'all's parents. มางั้นมึงอีหวันมึงนี่อีหวันชื่อเสียงเงินทองมึงจะหายวับไปกับตาแล้วมึงก็จะโดนคนในโซเชียลโพสต์ด่าแล้วอาการโรคซึมเศร้าของมึงก็อาจจะกลับมามึงรับได้ใช่ไหม ก็ยังดีกว่าให้คิมเข้าห้องหอนั่นน่ะ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แย่ๆขึ้นมึงจะไม่โทษไอ้คิมหรือพูดประมาณว่าถ้าย้อนเวลากลับมาได้มึงจะไม่พากันหนีมึงมั่นใจใช่ไหม It's the way this kind of already feels like a wedding. ถือว่า Right now. กูทำหน้าที่ครบแล้ว It feels กูบอก like ข้อ to ดี have ข้อ and เสี to ยก่อนที่ hold มึงจะตัด kind สิ of นใจทำ happening. อะไรเสร็จแล้ว Oh yeah, pros and cons. โอเคงั้นวันนี้มึงสองคนหนีไปให้ไกลแล้วอย่าเพิ่งกลับมา แต่กูมีข้อแม้มึงสองคนห้ามเลิกกันเด็ดขาดมึงเข้าใจใช่ไหม Yeah, because we ain't going through this no more. ไปเลย Hey, they did what they need to do as friends. I respect it. Kim มึงจะไปไหนอะ Kim มึงจะไปไหนอะ หวานเข้มหวาน หวาน อีคิมพี่หวานโอเคกันเลยนะ
them screaming that and him going over like, what? Hilarious. Watch the road, don't die. Ooh, awkward. I was about to say something. I was gonna save it for later, but I'll still save it for later, actually. ขนมปังฟาร์มเฮาส์ English bread คิมหวันติดเสื้อผ้าไว้ในรถด้วยอะหวันวางไว้ข้างในนะเผื่อคิมอยากเปลี่ยนอะหวันให้รีสอร์ทเขาเตรียมพวกบาร์บีคิวแล้วก็มัชเมลโล่ไว้อะคิมตัวว่าอยากจะออกไปหาอะไรกินไม่เป็นไรอะโอเคคิมว่าเรื่องที่เราทั้งคู่ทำอะมันถูกแล้วใช่ไหม I mean, you did the only thing you could do. You can't keep living like this, man. Gotta say, the way her hair is cascading and the มันเป็น swoop, คำถามที่อยู่ในหัวคิม she เหมือน looks กันนะ good. It's like artfully คิม ruffled. ว่าคิมได้คำตอบแล้วแหละ She looks incredible. คิมเลือกหวันนะเพราะถ้าหวันไม่มาหาคิมวันนี้คิมก็คงต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับคนที่คิมไม่ได้ I รักไปตลอดชีวิ mean, ต divorce is a thing. You wouldn't necessarily have to do it to the end of your life, but I understand that she would have an aversion to divorce after what happened with her parents, so I get it. มีหลายคนที่ต้องเดือดร้อนเพราะเรา We ain't gotta เดี๋ยว worry อีก about หลาย that. เรื่องก็คงจะตามมาคิมจะรับได้ไหมรับได้สิ แค่คิมมีหวันอยู่ด้วยอ่ะคิมก็ไม่กลัวอะไรแล้ว จริงด้วย It's interesting that they decided to have this scene with them like 6 feet หวันนี่ apart แทบตายเลยอ่ะ instead of like holding each Tony, other or Wani, even just Shimon, holding Kyle. each other's hands. หวันจะต้อง Interesting. กลัวอะไรอีก Interesting choice. That's all I'm saying. เพราะฉะนั้น ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะผ่านมันไปได้ด้วยกันนะ So, แบบแต่ honeymoon? เราจะทำ Wedding อะไร night? ดีอะ It's your wedding night, girl. ขวัญว่า อันดับแรกเราต้องทำให้พวกนี้สุกก่อนไหมขวัญหิวแล้วอะเอาอะไรก่อนดีอ่ะงั้นเป็นโลไหม Do we not have to light a fire? What are they? นึกถึงตอนเด็กๆเนาะ There is not a fire coming out of that grill. What are we doing? What are they?
What are they do? Is it just they just doing whatever? ไม่ What are we doing? Are we just pretending so that we don't have to talk about the tension in the room or something? Like, what are we doing? ไม่เจ็บแน่นะ Like, very... I guess I can hear the sounds of fire, I think. Not this... Not that awkward lean back. What are we doing? This is a bit awkward. It's okay. It's their first time kissing in real life, I think. If I remember correctly. Did they kiss back in the flashback? No. They just finger banged. Or whatever was happening under them covers. This is like the most awkward kiss. Woo! คิมไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า ชุดนี้ปิ้งแล้วมันแปลก There was a lot of weirdness with that ๆ kiss. เดี๋ยวหวานปิ้งแทน I think it was intentional though. It was not. I think they're just uncomfortable with changing their status. And they don't know how to be around each other right now. Because it's no longer just a dream. It's reality now. They gotta face that. I get it. Man, drop them marshmallows, get in there and get your girl. Who cares about these marshmallows? Put them down. There you go. Let me help you. เดี๋ยวหวานช่วย There we go. We're out in this tent that has a full bedroom inside. I'll tell you one thing, Idol Factory always come correct when it comes to love scenes. I will say that. I have watched every single one of the major Idol Factory shows now. Love scenes, always good. Ooh, not the grip. Wait. Ooh. Switching the positions. Get your girl.
เราเป็นแฟนกันแล้วนะ In real life, finally. คิมรักหวันนะ Very nice. Where are we? It's like kind of a tent, kind of not. We're camping, but we're sort of not. There's asphalt. Like, are we in one of their backyards? Where are we? มอร์นิ่งคิสนะคิม มอร์นิ่งคิสนะ Definitely just said morning kiss, right? Am I mistaken? Or maybe I'm mistaken. Might be wrong. ทำไมเวลาอยู่กับคิมแล้ว เวลาผ่านไปไวจัง นี่เราต้องกลับไปเผชิญหน้ากับโลกความจริงแล้ววันเนี้ยหวันไม่อยากเปิดมือถือ ไม่อยากรับรู้อะไรเลยอะ Well, you gotta go back into the world at some point. ยังไงเราก็หนีไม่พ้นหรอก กลับไปนะ เราก็แค่ไปรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ แม่คิมต้องรู้สึกแย่มากแน่ๆ ถ้าคิมไม่บอกแม่ตรงๆ แม่ก็คงไม่มีทางรู้ว่าคิมต้องฝืนแต่งงานกับคนที่คิมไม่ได้รัก หวันจะทำให้แม่คิมเห็น ว่าหวันเองก็ทำให้คิมมีความสุขได้ไม่แพ้มาวินเลย หวันไม่เคยแพ้คุณมาวินเลยนะ Truly, she หวัน has ชนะ not. มาตลอด Yeah. She literally was only marrying that man because the งั้นเรากลับไปหา mom's, แม่กันเถอะ you know, death. oh, never mind. I'll leave that for later. Oh, back to the houses across the way from each other. Did they sell the house yet? I know they were selling a house, but I don't know if the sale was done. กลับมากันแล้วเหรอ It's the way every single, like... แม่แวะมาดูน้าเอ๋อะก็เลยได้คุยอะไรกับเขานิดหน่อย เราสองคนกลับมาก็ดีแล้วน้าเอ๋เขาคงมีอะไรอยากจะบอก แล้วก็คุยกับเราสองคน คิมขอโทษนะแม่ ไม่ค่ะ ทุกอย่างมันเป็นความผิดหวันหวันขอโทษนะคะ ที่พาคิมหนี คิมต่างหากที่เป็นคนเสนอให้วันพาหนี ไม่เลยค่ะ เป็นหวันเอง ถ้าหวันไม่ Alright. ทำ We all Kim bear Kung some Hey, responsibility. Jesus. ไม่ต้องแย่งกันผิดขนาดนั้นลูก ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ หวันก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ หวันรักคิมจริงๆนะแม่ แม่อยากรู้ความชัดเจนว่าต่อไปเนี้ยเราจะเอายังไง เพราะตอนเนี้ยคนเขาคงรู้หมดแล้วว่าเราสองคนเนี่ยคบกัน หวันจะทำให้ทุกคนรู้ค่ะว่าหวันรักคิม ถ้ามันเป็นความรู้สึกของหวานจริงๆอะแม่ก็โอเคนะ แต่หวานเป็นดารานะ มันไม่สำคัญอะไรกับหวันแล้วค่ะ หวันเลือกคิม All right. Let's see how it goes. คิมรักหวันแม่
ถ้าเราสองคนเนี่ยซื่อสัตย์กับตัวเองตั้งแต่ตอนแรกมันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอกนะ Truly, it would not have. In agreement, Mama. In คิมก็รู้ใช่ agreement. ไหมว่าที่แม่ให้คิมแต่งงานเนี่ยก็เพราะแม่เป็นห่วงแม่อยากให้มีคนดูแลคิมลูกแม่แค่เห็นว่าลูกเนี่ยมีความสุขกับคนที่คิมรักแล้วเขาก็รักคิม Again, แม่แค่หวังแค่นี้ลูก not everybody wants to get married. And it should be, People people should be okay with that. You Mẹ can của find Kim happiness nè. outside of marriage and จะเป็น relationships, ผู้หญิง romantic ที่อยู่ตัวคนเดียว relationships. ไปตลอดชีวิต Nothing wrong with ที่เราสองคนเกิด living มา alone for the rest of your life, by the way. เพราะเรารู้สึกผิ Completely ด okay. อยากจะรับผิดชอบค่ะ แม่รู้สึกดีนะ ที่เราสองคนกลับมายอมรับความผิดของตัวเองหวันกับคิมก็เห็นใช่ไหมลูกว่าสิ่งที่พ่อทำมันมีผลยังไงบ้าง แล้วตอนเนี้ยสิ่งที่หวันกับคิมทำมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่พ่อทำเลย แล้วผลกระทบที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยมันก็กระทบกับใครหลายคนมากๆโดยเฉพาะครอบครัวของคุณมาวิน คิมกับหวันจะไปขอโทษคุณมาวินด้วยตัวเองค่ะ All right, let's go see Marvin. We ain't got time for some bullshit, so I don't expect us to get too much of a, you know, negative response from him. We literally have one episode left. We need at least this final episode to be one in which they are just together as a couple. คุณมาวินติดธุระเข้ามาอีกทีตอนบ่ายเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รอได้ Messy, do we really think he has a meeting, or is he just like unwilling to face her? โทษนะ ส คะ วัสดีค่ะ มาพบคุณมาวินค่ะ วันนี้คุณมาวินไม่เข้าเลยค่ะ Yeah, he's avoiding ขอ her. โทษด้วย Got it. นะคะ Well, you Ay, could that just, Kim. you know, Kung pull up ikay on his mamay house, day. but that'd be inappropriate. So no, don't do that. Actually, don't do that. แม่ ช่วงนี้นะ All right, 20 episodes in the last part, or 20 episodes, 20 minutes in the last part. Dream GL T-shirt มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Shopee I like this this fit, these loose pants with the Same. blue. I don't know clothes. I don't know what that design is ห called, วัดไม่ but ต้ I อง like it. ทำขนาดนี้ก็ได้ ก็หวานอยากดูแลคิมนี่คิมบ้างสิโมวแต่เครียดเรื่องมาวินนะ ไปเข้าบ้านกัน This looks like somebody about to run up on them with a camera or something. Paparazzi. Ooh, I really like Kim's outfit too. นี่คุณมาวินเขาหนีหน้าเรามาเป็นอาทิตย์แล้วนะ Okay, so it's been a week. คิม ต่อให้เขาจะหนีหน้าเราเป็นเดือนนะ ยังไงหวันก็จะไป เราต้องไปขอโทษเขาต่อหน้าให้ได้
แล้ว Their นี่ color palette has been coordinated. แม่อาการ I เป็นไง have บ้าง noticed. มัว Now แต่ that ยุ่ they're งเรื่ together. องมาวิน ไม่ได้ถามเลย ก็ดีขึ้นแล้วแหละ เป็นเพราะหวันแน่ She's more ๆ at เพราะหวัน ease. เหรอ เพราะว่าหวันดูแลคิมดีไง She's not worrying about her daughter anymore. Or งั้น as much. หวันขอดูแลต่อจนคิมเข้าบ้านไปเลย ไปเข้าบ้านเถอะ Episode 11, we're in the dating phase, finally. คิม หวันรักคิมนะ รู้เรา เข้าบ้านไปได้แล้ว I mean, she's got to say it all the time. She's got to make up for all the time she definitely didn't say it. Say it back. ลืมอะไรหรือเปล่า Say it back. ไม่นะ ลองนึกดูดีๆ ลืมอะไรหรือเปล่า Oh, a kiss. Editing choice, because she definitely already had her hand around her neck, but it's okay. Ooh, some sniff kisses. พอแล้ว หวานพอเลย กลับบ้านได้แล้ว ขับรถดีๆนะ โอ้ยกลับแล้วเหรอ ก็ได้ บ๊ายบาย กลับแล้วนะ กลับจริงแล้วนะ กลับได้แล้ว ฝันดีนะคิม ฝันดีนะ บ๊ายบาย Getting all her ideas out แม่คะ for dresses. ขอกอดมั่งสิ เหนื่อยไหม นิดหน่อยค่ะแม่ คุณมาวินเขายังไม่ยอมให้คิมกับหวันได้เจอเลย แต่คิมไม่ยอมแพ้หรอกนะ ยังไงก็ต้องได้คุยได้เคลียร์กันนะลูก ก็ดูอย่างพ่อสิ สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ได้ทำความเข้าใจ You cleared it up. I don't think she has. ความ Again, สำคัญของพ่อลูกเนี่ย yeah, it's time. It's time to at least have the conversation Look, one way or the yeah. other. ว่าที่พ่อทำ เพราะอะไร He also didn't handle it the best way, so that's what you got from him. บางครั้งความรักมันก็ทำให้เรายอมทำอะไรผิดกับคนอื่นได้ That's what you inherited from your father. อะไรที่มันผ่านไปแล้วลูก ให้ช่างมัน แล้วก็เริ่มใหม่ ชีวิตเราเนี่ยต้องเดินไปข้างหน้านะลูก สู้ สู้ๆเหมือนกันนะคะ ๆ แล้วนี่ที่ลูกบอกว่าลูกจะทำแบรนด์เสื้อผ้าไปถึงไหน ยังไม่ได้เริ่มทำเลยค่ะแม่ คิมอยากเคลียร์กับคุณมาวินก่อน ให้รีบทำเลยนะลูก ถ้าเราฝันอยากจะทำอะไรอ่ะ ให้เริ่มเลย นะ Yeah, ค่ะ absolutely, because you never know what tomorrow's gonna bring. แม่ขออวยพรให้ลูกเนี่ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโอเคไหม ได้เลยค่ะ
แม่เราดูความสำเร็จของคิมด้วยนะ I had a feeling that Mama is gonna pass in this part แม่ทำ at อะไร the อยู่ end of this episode. ว่างๆไม่มีอะไรทำแม่ก็เลยลองอ That อก maybe this ชุด is แต่ the งงาน last คอลเลคชัน thing, ใหม่ถ้าแม่ last หายแล้วเนี่ย conversation ลูกมา they're ช่วย gonna ตัด have. ชุดนี้ให้แม่ด้วยนะ ช่วยแน่นอนค่ะ And คิ then มไม่ she's ได้จะ gonna มา meet แค่ช่วยตัด Marwin อย่างเดียว at the นะ funeral. คิมจะมาช่วยแม่ดูเวดดิ้งทั้งหมดของแม่เลยแหละ ว่าแต่แม่รับสมัครพนักงานไหมล่ะ วันนี้เก่งนะ ทำฟรีได้ไหม ก็ได้ ดูนี่ สวยไหม สวยมาก สวยเหมือนคุณวานเลยค่ะ Again, the parent-daughter relationships, best part of the series so far. Okay, I was incorrect. It wasn't this night, but I do think it's going to be this episode that we're gonna have her finally pass, and then yeah, I think she's finally gonna meet Marwin at the funeral. Not two of the same Cinderella book on the shelf there. Hilarious. Just two different colors. Okay, we're getting a montage, so it's at least some time is passing. Maybe another month or two. Yeah, she's แม่ gone. คะ คิมเอาข้าวมาให้ค่ะ เอาวางไว้บนโต๊ะนะ She's gone. แม่ ช่วงนี้นะ ลูกค้าคนเก่าๆของแม่นะ ทักมาเพียบเลย บอกว่าอยากให้แม่เนี่ยกลับมาจัดเวดดิ้งให้ นี่ถ้าแม่หายนะ แม่จะไม่มีเวลาได้พักเลย เพราะฉะนั้นนะ ตอนนี้แม่ต้องรีบตื่นมากินข้าวแล้วก็กินยา แม่จะได้หายไว She's gonna be cold. ๆ แม่คะ แม่ In her sleep. แม่ แม่ Tough. แม่ Yep. That incredible photograph? Oh my god. Mama? This actress? อีเขาชอบห้องนี้มากเพราะห้องเนี้ยเป็นที่ที่เขาทำงานที่เขารัก Appropriate to have her here. Yeah. กลับมาบ้านนะเอ๋กลับมาอยู่กับลูกของเรานะ Tough.คิม ก่อนเสียนะเอ๋เขาพูดไว้ว่า ถ้าคิมมีความสุข เขาก็จะมีความสุข ถ้าคิมยังร้องไห้อยู่แบบเนี้ยเขาจะมีความสุขได้ยังไง I mean, I do feel like we could let her cry for a couple more days as freely and then say that, but it's okay. We only got a few minutes left in this part, so I get it. Are we gonna get a time skip in the last episode? But I guess it's been, the funeral was multiple days probably, so this is like the end of a funeral rather than the actual full-on funeral, so คิม maybe that's why she said that. ต่อไปถ้าคิมอยากจะทำอะไร
คิมบอกพ่อได้เลยนะพ่อยินดีจะชดเชยช่วงเวลาที่พ่อไม่เคยดูแลคิมต่อไปเนี้ยพ่อจะดูแลคิมเองนะ เห็นหวันบอกกับแม่ว่าคิมจะเปิดร้านเสื้อผ้าออนไลน์เหรอลูก อยากให้พวกเราช่วยอะไรไหม ใช่ ถ้ามีอะไรให้พวกเราช่วยเนี่ยบอกได้เลยนะ พ่อของเราเนี่ยเขาเก่งเรื่องทำเว็บไซต์ ส่วนอาเนี่ยเก่งเรื่องทำมาร์เก็ตติ้ง แต่ถ้าเราสองคนไม่อยากให้พวกเราช่วยก็บอกตรงๆก็ได้นะ ไม่เป็นไร เอางี้นะ แม่ขอร่วมลงทุนด้วย แต่ว่าคิมอะยังไม่ต้องมาแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรให้แม่นะลูก เอาไว้ให้ธุรกิจเนี่ยอยู่ตัวก่อน แล้วค่อยเอาเงินมาคืนแม่ It's good that she has this kind of support system because for a while, at least for her, it felt like she was all alone and the only person she had was ไม่ได้ Juan. ใช้แรงงานนานเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไหวปะล่ะ สิ แน่ใจ หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว โอ้โห I love these ดื่มน้ำผลไม้ horizontal versus vertical stripes Kanyaphat. here. เป็นคนใช้แรงงานไปแล้วนะ Hilarious. ไงคะ ชื่นใจไหมคะ ก็ยังชั่วหน่อย They're like matched, ไม่ but ใช่ครบบ้าง somehow แล้ว opposite. เด็กๆ2 คนล่ะคะ โอ้ อ่ะ แล้ว นั่นไง พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย นี่เขาเรียกว่าตายยาก มาคุณ ช่วยลูกดีกว่า ห้าม มา หวานกับคิม โห ดื่มน้ำก่อนสิลูก ขอบคุณค่ะ แม่คันน้ำส้ม This มาให้ jumper นี่ on Mama, สดๆเลย she looks so good. นี่ยกกันมาได้ไงเนี่ย หนักมากเลยนะ นั่นน่ะสิ ไปครับ ช่วยอะไรไม่ได้ก็เป็นหน่วยขับเสมีย อง ร่อยมาก ดีไหม ของเยอะมากเลยแม่ นั่นน่ะสิไหนขอดูหน่อยโอ้โห ไว้ตรงนี้ดีกว่า let me chill out. Let me chill out. หลบไปก่อนชึบ ทุกคนคะขอบคุณนะคะที่มาช่วยวันนี้ ต่อไปนี้ที่นี่จะเป็นออฟฟิศของดีมค่ะ จะได้รู้สึกว่าเหมือนมีแม่อยู่ใกล้ๆด้วย แม่เอ๋ต้องภูมิใจมากนะ ที่มีลูกสาวเก่งเหมือนแม่แบบเนี้ย ปันเอาไว้พวกนู้นสิคิม แล้วทำไมคิมถึงใช้ชื่อว่า Dream ล่ะลูก มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากค่ะแม่ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆ คือคิมกับหวันเราฝันถึงกันตั้งแต่เด็กๆค่ะ Like supernaturally, แล้วอีกอย่างนะคะ spiritually. แบรนด์ดีมก็เป็นส่วนต่อยอดความตั้งใจที่แม่คิมทำค้างไว้ คิมอยากทำให้สำเร็จค่ะ นี่คุณ เอาให้ลูกดูเลย ที่ทำอะ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ I thought he's about to say, ชอบมาก let's tell her about the fact that we used to dream about each other or something like that. I thought we was about to find out that this is like a generational thing. Oh, is this her new website? ต่อไปแบรนด์ดรีมจะไม่อยู่ในความฝันอีกต่อไปแล้วนะครับพ่อทำอันนี้มาให้สินี่ โอ้โห นี่พ่อดีเวลลอปจากโลโก้เก่านะของแอร์ดาของ All right, let's see what it looks like. ให้มันดูวัยรุ่น Is ขึ้ it น some จับต้องได้ทันส variation มัยแล้วมี of สีที่มีความหมายด้ the วย Idol Factory Đúng rồi nè. logo? Okay, no. Nè, nè. Okay. เป็นดวงดาวไปแล้ว แต่เขายังอยู่กับเรา สีชมพูก็คือสีที่เข็มชอบตอนเด็กๆส่วนสีเหลืองเนี่ยมันคือแสงของคิมหันไงเป็นความหวังของเรา Oh, cute. ชอบไหม โห คิมอยากแก้อะไรก็บอกพ่อได้เลยนะ ชอบเปล่า คิมชอบมากเลย สว I ย mean, มาก it ค่ะ looks great, but ทุกคนครับ doesn't really look like a logo. But it's okay. It's okay. เผื่อจะได้แบบว่า We're design. We're in the beginning stages of idea, designing it. สวยไหม ชอบจริงเหรอ
คิมชอบมากเลยค่ะพ่อ Like, it looks good. I'm just saying that it just looks like, ขอบคุ you ณ know, นะคะ doesn't look Oh. like a brand logo. That's all I'm saying. Alright, that was the penultimate episode of My Marvelous Dream Is You. So, my prediction was half right. I did predict that the mom was going to die in this episode. It had that vibe. But I was incorrect that she was going to finally see Marwan at the funeral because we didn't see the funeral. We saw the aftermath of the funeral. So, you know, hey, it is what it is. I want to circle back to something that I was going to say in the beginning, which is that this series, I'm not circling back to just this episode because I've mentioned it before, multiple times before, which is that I think this series would have worked if it was either a movie or even just a short series. Or I decided to add a third option, I guess, in this, which is we should have gotten to this episode, this part of the series, like it, or this part of the plot by episode 7, maybe even 8. Honestly, we could have gotten to this. This could have been the climactic middle part at 6, frankly, and then we could have had the back half. But I think that would have been too rushed, actually. So that's why I'm like 7, 8 maybe. So it's even. It's a cliffhanger, or it's the resolution to a cliffhanger, or whatever. We should have gotten to this episode, to this plot of the, sorry, not the mother dying, actually. That part of the plot, I think, is fine here in the penultimate. I think that we should have gotten to the wedding crasher part of the story by episode 8 at the latest. And then we should have had 4 episodes of them together and dealing with the fallout from both the family fallout and the emotional fallout with all of the different, you know, parts of this. I don't even want to call it a love triangle because she wasn't in love with Marwan. She wasn't like, who do I choose? Genuinely, she was only marrying him because the mom needed her to be married before she passed, etc. Or needed to feel like her daughter was secure and had somebody to love, etc., etc. So it's not really a love triangle, but like we needed to, I think, get the resolution of that by episode 8, and then we should have had 4 episodes, at least episode 8, 4 episodes to kind of deal with the aftermath, and then let's have like actual relationship stuff. Like dealing with the, you know, public fallout for one, and dealing with the interpersonal fallout, and if there's going to be financial consequences, or, you know, etc. Like I don't know, but like I feel like we should have just, and then just like regular, just them dating, you know, like regardless, we could have had 4 episodes of just them trying to figure out, okay, we've been in love with each other but not talking about it for 10 years, so now what? Now how do we actually be together and make this work outside of our dream? Because a dream is one thing, but reality is another. So let's navigate that. So I think we should have just spent more time on that. Like either keep the story as is, but make it like either a movie or a 6 episode maximum kind of mini series, or have us get to this plot point earlier and then have stuff afterwards that we deal with the fallout, etc. I don't know how it went in the book, you know. As far as I've been able to tell from some of the comments, there's been a lot of changes to, especially Juan's character, from the books to screen. So, and for a lot of people, it didn't work for them, the changes. I don't know about the changes, but you all know that this series has been very up and down for me, and some stuff really worked for me and some stuff did not. And so
I don't know if those changes actually are what made me kind of disengage from the story. But either way, I think maybe that would have done wonders to tighten up the story. Either having this, instead of being a full-on 12 episode series with like an hour, sometimes even more than an hour runtime for some of these episodes, instead of that, we could have had a tight 8 episode series, 45 minutes, 50 minutes for some of the longer pieces. That was another thing, is that the series felt a bit bloated. Like, I felt like we were repeating stuff or just lingering on scenes that did not need to be lingered on. Some stuff did, and I thought it was done well, but some stuff just felt like drawn out. And we didn't even utilize these second pairings and third pairings to actually fill out the storyline. Like, imagine if we got like a genuine storyline with Toon and it's not Minnie. That's her. I think that's her real name. But you know who I mean. Toon and Minnie. I'm just gonna say Minnie. Imagine if we'd gotten a full-on storyline with them, rather than just, you know, hints that they got together, right? Like, and we could have filled out some of this stuff that felt really dragged out. Imagine if we got like a full-on storyline with one of the best friends or something like that. Or I guess this third couple, I'm not that interested or invested in them, but I mean, they could have also been used to fill out some of the story. But I feel like, and frankly, my preference would be for more screen time for the moms and their storyline, both with each other as well as with their daughters and as well as with their husbands, because frankly, coming out of this series and going into the finale, which I think I'm going to try and watch tonight, going into the finale, the best part of this series, hands down, has been the mothers and their relationships with their daughters. Easily. So more of the moms and their storyline, although honestly, I mean, it was just so well acted from both the mothers that I don't know if they necessarily needed screen time, but I would have done for more screen time just because they were so good. But, you know, I actually weirdly do feel the most satisfied with their story, except maybe Juan's mom could have a little bit more time devoted to dealing with her alcoholism. But other than that, I do know that in the books, apparently, they were together. Like, it wasn't just, passing fancy one-time kiss thing. Like, no, they deadass, like, were together in the novel, apparently. Somebody told me that. So we had the 2 dads together, the 2 moms together, and the 2 daughters together. They were for real together in that book, which is something. This author is very interesting. She writes very interesting stories. It's the same author, I believe. Yeah, I'm pretty sure. It's the same author as, Blank and Gap and, all those. A bunch of GLs coming out this year and next year that are based off of her novels. A bunch of them. So she writes very interesting premises. She likes kind of taboo stuff too. Or I don't want to say taboo, but like, a little bit, crunchy storylines. Let's say that. So I can absolutely imagine her writing some wild shit like that, like Marmalade Boy if it was all gay. Love it. Anyway, very soap opera, but that's what we're here for. Anyway, so what was I saying? Yes. So I think that this story the pacing would have felt better. Like, it would have felt more, it would have felt less dragged out if this had been either an 8 episodes miniseries, 6 to 8 episode miniseries, or if we had gotten to this point with the marriage in episode 8 and then spent the rest of it dealing with the mother, continuing to decline, and the other mom, discussion of her alcoholism a little bit more, and the fallout from the wedding crasher moments, both for Juan and for
Kim. I think we could have just used more time with that if we had gotten to all of this earlier, and it would have felt less, you know. I don't know. Yeah, but anyway, hindsight is 2020, and that's how I feel about it. You guys know, you have been watching the series with me up till now, so you know how I feel about it. I feel like I'm not as negative as some of you guys, and I'm certainly not as positive as some of you guys. But you know, like I said, there were good things and there were bad things. This episode in particular, though, was really good. You know, again, because we focused a lot on the mother. We focused a lot on them just finally talking about their feelings, talking to each other, sitting down and considering all of the pros and cons. So that's what I'm saying. Like, I feel like this is not a bad story. But if we had tightened it up and it was like 6 episodes or 8 episodes, and us, you know, instead of like, you know, like full on like 5 episodes of just 5 extra episodes of just nothing burger, you know, storylines of just back and forth, round and round and round we go with this, you know, not talking about each you know, how we really feel situationship shit. If we didn't have those 5 extra episodes, this would have been a very strong series for me personally. But because we did have those 5 episodes, it's dropping it. It's dropping it. It's like, oof, yeah, it's tough to get through. It's hard to get through. But anyway, I don't want to make this a full-on series review because this is episode 11, not episode 12. But that's how I feel about it. But this episode in particular, the story, everything, all of it worked for me. Like, the emotions all worked for me. For the most part, the storyline all just worked. The relationships for the most part worked. I did think it was a little bit interesting that the dads were just there after everything, but like, you know, we did eventually have the conversation that I wanted them to have, which is what we had in the end here. But you know, I understand that the impetus for that conversation needed to be the death of, you know, the mother. I get that. I get that would be the thing that finally made Kim relent, or relent somewhat from all of the anger and the betrayal and the hurt that she felt about her father, their fathers, really. So I get that it took the mother dying for her to finally turn around on this. So that's not surprising. It makes sense to me. But like I said, everything worked for this episode. I just wish it had been 5 episodes earlier than this. That's all I'm saying. But scenes were good. Loved the really emotional kind of conversation that they had with each other. May. She was great in that scene. She was really, really good. Like I said, between the last episode, recording the last episode and this episode, I binged watched. I binged watched Secret Crush on You. I did not binge watch The Sign, but I finished The Sign. So, like, I've been watching The Sign kind of on my, I don't want to say on my own because I've been recording reactions to it, so you'll see those later. But I've been watching The Sign as this series has gone on, and she was in that as one of the main characters, little sister, and I see notable improvement since that one. So she's been working quite a bit. Very, you know, very kind of authentic feeling scene in this one. Just very, you know, I was very connected to her during that scene between her and Juan, where they're finally talking about their feelings and confessing and everything like that. I was right there with her, you know. So, very good. We also had the, you know, the love scene later that started off real awkward. Very intentionally, though. It's very clear that it was intentionally awkward. Like, sometimes you watch an awkward, you know, love scene or kiss scene or something like that, and you know that
they are doing their best to try to make this romantic or something, but it's not working. But no, it was very clearly intentionally awkward, and it's like this is their kind of first foray into sensuality and sexuality outside of their dreams. So no, I take that back, because again, when they were in high school, something was happening under them covers. So it's not their first time in foray into something sensual and sexual between the two of them, but certainly the first time since 10 years ago. Something blatantly like that, and with all of the emotions of the confession between them. So it made sense that it was awkward at first, and then they finally, you know, just was like, fuck it. So yeah, it was very nice, very tasteful. Like I said, I have watched all of the Idol Factory shows. I do believe, I don't think I've missed any other Idol Factory shows, but I've watched all of the Idol Factory shows now, except for the first episode of Loyal Pin, which I will be watching this weekend. And I've really enjoyed, you know, all of their love scenes. Like truly, they know how to put on a show. Let's say that. Very memorable love scenes. Let's say that. Yeah, I don't know if I have anything else to say for this episode. So yeah, I think we'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Do you feel the same as me, that this show would have been better if it was like, you know, like an 8-episode series, maybe even, maybe 6, but maybe that would be too much, too short. But at least I think 8 would be the perfect amount of episodes for this particular story. Not too drawn out, because again, the Wedding Crasher, we don't get together until the end of the series or the end of the story, doesn't really work well in a 12-hour long series. It would work better in a 2-hour movie, or in like a book, or in a very short miniseries. But 12 hours, too long for that kind of storyline, in my opinion. Although, you know, hey, K-dramas used to do that shit all the time. They still do, kind of. But K-dramas used to do that shit all the time. Then again, I kind of was super frustrated with K-dramas for that. So, like, actually, never mind. Maybe I feel exactly the same way as I did 15 years ago when I first started watching, you know, K-dramas. So, never mind. Let me take that back. It was still super frustrating. And it was definitely a better storyline, better suited to a shorter run series. Let's say that. Anyway, we'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Feel free to go over to Patreon for early access to the finale of this show, as well as whatever I eventually end up uploading onto Patreon. I think probably what will replace this is Ayaka is in love with Hiroko. Very soon, there'll be like a gap. Usually, just because of the way I have to do things, I have to do like a 2-week gap in between my show releases. So just, you know, that happens. But I'll probably release Ayaka's in Love with Hiroko for Patreon to replace this. And then Pit Babe and My Personal Weatherman will be starting soon on my Patreon next week. If you're watching this on YouTube, it will already be up, at least the first couple of episodes, probably. Oh, actually, no, because I'm way ahead on Dream. So by the time you're seeing this on YouTube, probably I will be mostly done with My Personal Weatherman. And, well, I'll probably be like halfway through Pit Babe, because Pit Babe is a little bit longer, but than My Personal Weatherman. But still. I filmed the first episode of The Secret of Us. I have not released it yet, but I have filmed it. That will probably go up partway through near the end of this month, probably, I'm guessing. Maybe even the beginning of September. Up on Patreon. You guys will see it. Actually, I might do it a little bit earlier than that, and then start uploading it to YouTube by the end of this month,
early September, first week of September, something like that. So I'll probably give myself a little bit of a head start. I will be trying to release The Loyal Pen and The Secret of Us around the same time, but I do believe I'm going to have to edit both, edit The Secret of Us, because I don't think I can put the full episode up on YouTube. As far as I can tell from other reactors, they don't have the full episode, so I think I'll have to cut it down. Because of that, it means that The Secret of Us will probably be a little bit after The Loyal Pen, because I can put the full Loyal Pen up just like this, and you know, don't have minimal editing is why I mentioned that. So because of that, the Loyal Pen might go up first, and then The Secret of Us will be up on Patreon, and then it'll eventually go to YouTube after I have time to edit stuff. It is a lot. Editing is a lot. I have a lot of shows that I'm doing right now, and it's a lot to edit them and to do subtitles, and I might just start doing, like, you know, auto subs for a little bit and use that for a little while, and it's just a lot. So so stuff that I have to edit, it just takes longer for me to get out, at least for right now, before I can like pay for an editor. But I do not have the capacity to pay for an editor right now, so it'll just be me. So I might reduce the amount of shows that I'm doing. Yeah, I might have to reduce the amount of shows that I'm doing, but at the same time, I really want to watch stuff. Like, I want to put out Meet You at the Blossom, which I'm watching right now. I'm watching over on Patreon. I have some stuff on Patreon that I haven't even tried to, you know, edit down for YouTube yet, because I just don't have time. So, you know, maybe I'll just do a bunch of stuff for Patreon and then really lower the amount I put on YouTube down to like maybe twice a week, and that's it. Right now it's kind of like, I think 3 times a week, but I might reduce that. So we'll see. Anyway, enough channel talk. You guys, I'm sure, don't care about this. I will see you guys in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.